drơi jăn suaih pral. Ơi Adai wai lăng. Abih bang met wa khŏm dŏ wơ̆t pơ čar Mi. Tar ƀar rŏng lŏn ala. Čang hmâo tơlơi khăp, tơlơi pap, hmâo tơlơi gum gôp. Lăng wĭt ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta, lu tơlơi trăp tap, lu tơlơi rơngot hning, lu tơlơi rŭng răng. Tŭk čŏk hia yua kơ Yuan klin. Trŭn nao ƀơi lŏn ala tơpơngư adih phă pơrai čăm pơdjai, mă krư̆ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo anai ñu laĭ lĕ. Lĕ kơ ta kơ đaŏ kơ Ơi Adai yơh, chống đối nhà nước phá rối an ninh. Mă krư̆, mă krư̆, mă krư̆, mă mơi, mă eo, rŭ phat mơdơ̆ng, phat đŏng, ƀơi krah ƀôn. Ƀơi ƀôn sang tơ anai, tơ anai lĕ ngă ƀôn sang lĕ. Ƀôn sang čah hma mă krư̆ ƀing tơ ƀôn sang. Ih ƀuh yơh, dră Yuan ngă. Yang sat ñu lĕ thua trận này sang trận khác. Abih bang bruă Yuan ngă ƀu hmâo sa mta ôh. Yuan ngă kơ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Anŭn ñu ngă lĕ. Ƀôn sang đĭ dêh, mă dêh yŭ, mă djuh, mă čư e, čư mŏ anăk, nao ƀơi hmam dêh, či kiăng mă mơ̆n. Ƀôn sang mă, nao čah hma, mă krư̆ mơ̆n ƀôn sang. Ih ƀuh yơh. Tơ ƀôn sang lĕ wĭt sa hơpuh dua anai, ñu lĕ chống đối nhà nước, ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Chống người thi hành công vụ, ih ƀuh yơh, ñu anŏ ñu hyu lĕ, anŏ ñu hyu mơdai yơh. Yuan klin trŭn ƀơi lŏn ala lŏn hmai djuh ta. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih, ka ƀu hmâo sa čô Yuan ôh. Anăk Jrai ƀai ta, anăk Đêga ta, mơak mơñai. Brơi ƀơ̆ng huă, tơlơi hơdip mơda, tơm dơ̆, tơm đơr. Hmâo tơlơi khăp, hmâo tơlơi pap, hmâo tơlơi luă gŭ. Hmâo tơlơi nao čuă hrĕ, nao dlăng nao hrĕ. Tơ rai Yuan hĭ ngă lĕ. Yuan, tơ Yuan trŭn anai hĭ ngă. Ih čang nao čuă hĭ lĕ huĭ kơ lâo mơ̆n. Ih čang nao čuă hĭ čang kơ hmâo dêh hiam mơ̆n. Hmâo dêh sat anŭn, ñu thâo či kiăng mă hĭ ƀơi lan. Hmâo dêh hiam anŭn, mơ̆ng lĕ đa anŭn, kiăng hĭ mơ̆n, kiăng hĭ lĕ hĭ ngă lĕ. Phat mơ̆n, đĭ đa mơ̆ng mơnil, đa mơ̆ng mơnil ñu lĕ, đa phat tơ̆k đŏ đa. Ih ƀuh ñu ngă kơ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang. Dua tlâo dơ̆ng hĭ ngă lĕ dŏ ƀôn sang ta lĕ. Ñu mă ană plơi pla ƀôn sang ta čah hma yơh. Mă mơ̆ng ƀôn anai 20 čô, 30 čô ñu mă. Ñu ƀu nao ƀôn dih, ñu mă ƀôn dih dua tlâo 40 čô, ƀu nao ƀôn dih. Ih ƀuh yơh, ñu mă prăk anai yơh ñu lĕ. Brơi kơ ƀing hộ nghèo ñu lĕ. Anŭn hmâo prăk, anŭn hmâo hộ nghèo, ƀôn sang ih thâo. Ĕp ñu ngă anŭn, ñu mă ƀôn sang mơ̆ng anai ƀiă mơ̆ng dih. Ñu mă ƀôn sang mơ̆ng dih ƀiă mơ̆ng anŭn. Lĕ anŭn lŏn ala ta anai ñu ngă lĕ. Ñu sŭk mơ̆ng tam, sĭ. Ñu sŭk lŏn čuah ta, anai yơh, čư đuaĭ, sĭ. Lĕ anŭn ƀôn sang yơh, ƀing ñu hĭ ngă hĭ ngă lĕ. Mă sŭk čuah anŭn, ƀiă đuaĭ, phă pơtao ta, nao sĭ čar arăng. Ih ƀuh yơh. Phă abih kơ pơtao kăn arăng hlŏm nong ta. Ih ƀuh anai lĕ. Ih ƀuh Yuan dŏ ƀơi lŏn ala ta, yơh kuan jiu jiu anŭn. Yơh dŏ tring kơmơi dih. Ih ƀuh yơh. Ñu lĕ kơm, ñu lĕ kơm thu rừng ñu lĕ. Samơ̆ kuan jiu jiu anai ñu lĕ. Sĭ mơnong. Ih thañ. Sĭ mơnong bui, sĭ mơnong sa, sĭ mơnong djruah. Sĭ mrua, sĭ kơpai, ih ƀuh yơh. Ñu ngă. Đưm đă ră hlâo tơ dih anai čang ngă lĕ, ƀôn sang ih thâo. Ta čang ƀơ̆ng, ta hyu mă mă hơdrơi. Ƀơ̆ng. Ƀơ̆ng anai ngă mơ̆ng kơ dih ta, ƀu đăm ƀơ̆ng ta pơkrô lui, peh lui. Tơ abih dơ̆ng ta nao mă dơ̆ng. Hlâo mơnong ta dŏ lu. Bui ta, djruah ta, sa ta. Ih ƀuh yơh, kăn arăng ta ƀu čư̆ siăng krem tŏk. Kăn yôm yôm, ƀu hmâo nao mă ôh, kăn dih, kăn yơh ƀing hiao kơ, yơh ƀing kăn tao, ƀing kăn lu kăn yơh, kăn yôm yơh. Tơ rai Yuan anai ngă lĕ. Ƀuh dơ̆ng ta rai abih kăn. Anai ngă pơtrŭn nao. Ñu pơtrŭn nao gơ̆ lŏk. Ƀôn sang tăm blơi gơ̆ lŏk anŭn, tơkĕ mă ƀĕ djuh ñu lĕ, phă rừng ñu lĕ, thu hĭ gơ̆ lŏk anŭn. Pô sĭ tơ anŭn, ñu ƀu nao mă ôh, pô sĭ tơ anŭn. Ih ƀuh yơh, jing gơ̆ ƀôn sang. Ñu mă ƀôn sang ta yơh, phak. Leh phak. Mơi kơ năp sa, yơh hĭ san ƀôn sai kơ anŭn. Ih lŏng tui ñu kuet. Ñu mă hĭ gơ̆, leh anŭn čăm yơk hĭ gơ̆, phak hĭ gơ̆ 14 triệu. Ih ƀuh yơh lăm trương mơ̆n ngă sang tơ wơ̆n kơ anŭn. Gơ̆ lĕ, gơ̆ bồi thường gơ̆ anŭn, tơmŏ bồi thường ñu ƀu ƀĕ ôh. Lĕ lŏn nhà nước, hơbĭn nhà nước, hơbĭn pô nao mơ̆ng Hà Nội dih ƀiă nao ƀơi lŏn ala ta anŭn. Yuan tơmŏ pô nao mơ̆ng nao lŏn ala dih ôh, ƀiă nao anŭn, trŭn nao anŭn anai ngă lĕ. Yơh ƀing ih thañ anai, ih thañ anai. Nao ih đeo anai. Trŭn nao mơ̆ng blung tăm trŭn nao anŭn anai ngă lĕ. Tơkĕ kơ san kơ 60, 60 tui anai yang tơ ƀôn sang. Tơkĕ hăng nao dua čô anŭn. Tơkĕ gah, gah. Ih ƀuh yơh. Leh anŭn anai ngă lĕ, leh anai kĕ, anai san anai ngă, ngă sar, leh sar anai ngă, nah hnanh. Leh ngă nah hnanh ngă, nah tê. Abih pơm tam yơh, ñu mă, ñu tlung ƀơ̆ng bĕ abih yơh. Laih ñu ngă anai ană ƀing ƀôn sang ñu ngă anŭn lĕ. Ñu tạo anŭn kiểm lâm yơh. Anai ñu tạo anŭn kiểm lâm. Mơ̆ng hlâo lĕ yư rừng ñu lĕ. Laih tơdang tơ anai ngă lĕ. Hmâo dơ̆ng ôh yư rừng dơ̆ng. Yư lŏn dơ̆ng yơh. Ih ƀuh yơh. Hlơi anŭn, ƀing kiểm lâm, ƀing lâm trường anŭn ƀơi sĭ anŭn. Ƀing lâm trường anŭn ƀơi mă anŭn. Ih ƀuh ih ƀuh pơtao, anŭn mơ̆n pơtao. Lĕ ƀing lâm trường, lĕ kiểm lâm, lĕ công an lĕ. Lĕ hmâo tơlơi song, hmâo tơlơi khĭn lĕ. Yua arăng phă pơtao dưi mơ̆n lĕ. Ih ƀuh yơh, ƀing ñu hơi laih anŭn phă anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing ñu hơi laih anŭn mă anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing kiểm lâm laih anŭn. Ih ƀuh yơh, ƀôn sang ta anŭn jah mă lĕ. Čơkăn mă hĭ. Thu hĭ, krư̆ hĭ. Yua ƀôn du lĕ. Tơm čô ƀôn du lĕ. Ană krư̆, ană pơčô ơi Thoang krư̆. Ƀai hơnăn hĭ hmâo tơlơi tơm dơ̆ tơm dơ̆. Yuan trŭn lăm lŏn ala ta. Mơ̆ng đưm đă đă hlâo adih. Ta hơdip mơ̆ng anŭn. Dlai ta dŏ prŏng mơ̆n. Lŏn ala ta dŏ lu mơ̆n. Hlô mơnơ̆ng ta dŏ lu mơ̆n. Ih prưh rơmô ih. Ih prưh bê ih, prưh kơbao ih. Ih nao, tŭ čơčeng pơtlam anŭn, ih ĕp mă, đa kơ đuaĭ wĭt pơ plơi đa, pơ ƀôn đa. Anŭn mơak mơñai. Tơ rai Yuan trŭn anai ngă lĕ. Ih kă hĭ ƀu war, dŏp mơ̆n. Ih kă ƀu hmâo čang kơ mơ̆ pô kĕ mơ̆n. Prai mơ̆ hĭ mơtah dơ̆ng đa. Lơmă mă mơ̆ng war ih, tah mă mơ̆ng war ih, lơkôt anai hrơi dua hrơi đa. Ih ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Tơ anŭn mơnuih mơnam anai ngă đưm đă hlâo adih. Ta huĭ kơ rơmông, huĭ kơ pe, huĭ kơ tlan, đuaĭ hyu pơ dlai, đuaĭ hyu pơ čư̆. Anai anai ngă lĕ, huĭ kơ Yuan klin yơh. Đĭ lĕ dih ƀu klŏng lĕ, huĭ kơ Yuan klin yơh. Thu mă hĭ phak hĭ. Anai ƀôn sang tơ hmâo prăk lĕ. Tơ Yuan trŭn anai kŏ mjing lĕ. Anai tơlơi mơ̆ gơ̆ mthơr, mơ̆ gơ̆ mdah đĭ, đa lu lu ƀôn sang ta lĕ. Mơi gơ̆ hoạt động ñu lĕ. Lôi kéo ñu lĕ. Pin mơ̆ hmâo lôi kéo. Mơ̆ kéo lôi kéo Yuan ôh. Mơi mdah đĭ anai mdah brơi kơ ƀôn sang ta thâo răng. Đăm dŏ jĕ Yuan ayŏng adơi ƀôn sang. Laih anŭn ta hmâo tơlơi đaŏ ta pô laih mơ̆ng đưm đă đă hlâo Yuan ka trŭn anŭn anŭn ôh. Đăm lĕ tơlơi plư Yuan ôh. Yuan plư ta, Yuan pơrŭng ta, Yuan pơrai ta. Dua tlâo dơ̆ng ƀing met wa khŏm tuan ta anŭn. Đa ñu krư̆ laih ta, đa 5 thŭn, đa 6 thŭn, đa 10 thŭn đa. Wĭt laih mơ̆ng sang krư̆. Đăm lĕ phŭt ñu ôh, đăm nao lŏn anŭn ôh. Ñu brơi lĕ tơlơi đaŏ lơnge anŭn. Anai hmâo lơnge ayŏng adơi ƀôn sang. Dŏ čăm biêng, dŏ krư̆ kơđăl. Lu ayŏng adơi ƀôn sang yơh. Yơh anŭn kơsar rŭk kơ gah ñu pơwĭt anai. Ih ƀuh yơh. Lĕ čăm lĕ tự do tôn giáo lĕ. Tơ hmâo tự do tôn giáo. Tơ brơi tơlơi lơnge kơ ƀôn sang lĕ. Tơ brơi tơlơi tơm dơ̆ tơm đơr lĕ. Tơ hmâo ôh. Yuan ƀlŏr, Yuan plư. Plư mơ̆ng anŭn Liên Hiệp Quốc tơ truh ƀơi ană plơi pla ƀôn sang ta. Ih ƀuh yơh tơ Liên Hiệp Quốc ƀing UN. Arăng trŭn anai ƀơi tring ta dih, ƀơi Krông Pa, ƀơi Gia Lai, ƀơi Dak Lak dih. Anai ñu ngă lĕ. Ñu ba nao, ñu ba nao gơ̆ hơi nao ƀơi huyện dih yơh, ba nao ƀơi lŏn prŏng nao ƀơi yŭ ƀơi Tuy Hòa dih yơh, ba nao ƀơi Quy Nhơn dih yơh, ƀu ba nao ƀơi plơi ta. Ƀơi plơi ta anŭn thâo. Ƀơi kơ ƀôn sang ta phai. Ih ƀuh yơh, ba nao ƀơi xã anŭn ngă pơlam hĭ krư̆ hĭ ƀơi ƀăng kông xã anŭn. Hmâo pô nao trơ̆k ta ƀơi anŭn. Ih ƀuh yơh, mơ̆ng akŏ tơlơi lŏ ƀing anai sing trŭn kơ ƀă ôh laih tơm arăng thâo lŏ laih ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing Yuan ƀlŏr, ƀing Yuan plư, ƀing Yuan plač, ƀing Yuan mă pơdjai ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Ih ƀuh yơh, tơlơi anai arăng thâo lŏ laih, Yuan ƀlŏr, Yuan plư. Tơm ƀôn sang ta đăm lĕ tơlơi plư, đăm lĕ ƀut ñu. Yuan tơƀuh lŏn nao tơ ayŏng adơi ƀôn sang. Akŏ ñu ti tlưh laih lah. Ƀơi lŏn ti anŭn kơ ngă kơ ană plơi pla ƀôn sang yơh, ƀôn sang ta ƀu khĭn. Tơ ƀôn sang ta khĭn song bĕ, yơh kâo rơhă ƀuh mơ̆. Kâo dŏ pơ dih, kâo pơtô yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo pơtô kơ Yuan ôh. Yuan čang mă pơdjai kâo yơh, čang mă krư̆ kâo yơh, teo mă kâo yơh. Anŭn kâo ƀu dŏ ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀuh ñu lĕ, mơi lĕ, lôi kéo ñu lĕ, người sử dụng ñu lĕ, người vượt biên ñu lĕ. Vượt biên. Yua kơ hlơi anŭn. Čơ mơ̆ng đưm đă đă hlâo ih thâo mơ̆ ih đuaĭ vượt biên. Ƀôn sang met wa khŏm tuan ih thâo mơ̆ đuaĭ čar anai đuaĭ čar adih. Yua mơ̆ng Yuan lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Yua mơ̆ng Yuan klin mơ̆ng Hà Nội adih lĕ trŭn nao ƀơi ta lah. Mă lŏn ala, mă hlô mơnơ̆ng, mă lu pơdjai ayŏng adơi met wa khŏm tuan ta. Tơlơi anŭn mơ̆ kơ ƀuh, mơ̆ kơ mdah đĭ, mơ̆ kơ mthưr đĭ. Mthưr đĭ čang kơ abih bang met wa khŏm tuan ta. Khăp tơdang ta, pap tơdang ta, gum djru tơdang ta, dlăng ba tơdang ta. Đăm kah anăm phe djoi, đăm kah anăm phe phung, ayŏng adơi ƀôn sang. Anai mơ̆ gơ̆ rơngot mơ̆, tơmơi tŭk hĭ ƀơi anai đa, đa lu lu đa ayŏng adơi lĕ, hơbĭn bruă anai čang truh, hơbĭn bruă anai čang hmâo ayŏng, đa met, đa adơi, đa ayŏng. Mơ̆ gơ̆ anai mơ̆ gơ̆ thâo, yua mơ̆ gơ̆ hmâo tơlơi dưi ayŏng adơi ƀôn sang, mơ̆ gơ̆ mơthưr anai, mơthưr čang kơ mơi gơ̆ kăn ƀu thâo ƀuh arăng lơi mơ̆. Mơ̆ gơ̆ dŏ tơlơi mơ̆ gơ̆ mơthưr, mơthưr čang kơ arăng hmư̆, čang kơ arăng mơkra, čang kơ arăng djru ayŏng adơi ƀôn sang. Mơi gơ̆ kăn hmâo tơlơi dưi lơi. Mơi gơ̆ ƀu thâo hmâo ôh. Yua tơlơi mơi dŏ anai, dŏ eo. Yua arăng lĕ mơ̆. Yua ta sa čô mơnuih lĕ ƀơi ia. Dŏ eo kâo kơyŭ anai. Dŏ kiăng hmâo tơlơi pơtlaih anai. Hmâo tơlơi pơgang anai. Hmâo tơlơi pơdjru. Tơm anŭn đôč ayŏng adơi ƀôn sang. Mơi dŏ ƀơi čar Thái anai mơi hmâo lu tơlơi rơngot hning. Yua mơi dŏ ƀơi anai anŭn ƀuh tơlơi hơdip mơda arăng ƀơi lŏn ala arăng hmâo tơlơi mơdrŏng sah. Hmâo tơlơi lơnge, hmâo tơlơi mơak kơ ƀôn sang arăng, hmâo tơlơi pơtô pơblang kơ ană ƀôn sang arăng, arăng hmâo kơnuk kơna, hmâo ƀôn sang, hmâo pô lu yơh ayŏng adơi ƀôn sang ah. Tơlơi mơak mơñai arăng, tơlơi hơdip mơda arăng tơm dơ̆ tơm dơr, kơđeh klŏng êlan arăng, tơlơi arăng mă bruă, tơlơi arăng pơtô pơblang. Lăng wĭt ƀơi ană plơi pla ƀôn sang tơ anai yơh. Dŏ čŏk hê, dŏ ur mkrao, dŏ rơngot hning. Đa mă lŏn, đa mă sang, đa mă pơk, Yuan ngă đa thu mă dih, đa jah hma mă krư̆. Lu mơta ayŏng adơi ƀôn sang. Đăm lĕ kơ kơnuk. Đăm lĕ kơ lĕ ƀing đaŏ kơ dơ̆ng ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu lĕ čong ñu, ñu lĕ anŭn. Hăng ƀing đaŏ kơ čong ñu lĕ. Hăng plơi pla ta čong ñu lĕ. Yuan plư mplač ta, Yuan ngă tơlơi soh kơ ta lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Pơlăm hĭ. Ñu dlăp nao pih pơ ta mơ̆ tơlơi soh ñu ngă ayŏng adơi ƀôn sang. Djai ta mă ta krư̆ ta lĕ. Mă tơlơi anŭn dơ̆ng mơ̆ ñu tlă nao pơ ta dơ̆ng ƀôn sang. Ayŏng adơi ƀôn sang. Tơm arăng ƀuh laih. Ơi Adai thâo laih. Hơdră Yuan ngă anŭn. Brơi abih bang ƀing ƀôn sang ayŏng adơi ta mơ̆ pran jua. Nao rŭ tơgŭ rơč. Đăm kơdŭn ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Đăm huĭ kơ ñu ôh, ñu mơ̆ng ƀôn ataih ñu. Mơ̆ng Hà Nội dih trŭn nao ƀơi lŏn ala dih. Ƀiă lŏn ala Yuan nao tơnăn ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo kơ tơđet mrâo anai kâo kơ thâo mơ̆n anŭn. Tơmơ̆ Yuan ƀơi să Čư̆ Kăm tơnăn. Sang mơ̆ hŏk, sang mơ̆ gơ̆ đưm hlâo lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan năm plư mă lah. Ih ƀuh anŭn Yuan bồi thường kơ ta lĕ. Anŭn dŏ ƀơi anŭn ñu bồi thường ta. Ñu đóng thuế kơ ta. Ih ƀuh yơh. Anai mă ƀôn sang ta dŏ đóng thuế, ih ƀuh yơh ñu ngă kơ ƀôn sang ta. Lač tui anai hrơi ñu ngă. Mơ̆ anŭn lĕ mpŭ, mơ̆ mpŭ yơh kơ mơnuih pô lŏn anŭn. Ih ƀuh yơh, čar arăng gơi, čar arăng thâo. Yơh arăng hrơi čar Thái, arăng hmâo tơlơi mpŭ kơ mơnuih pô lŏn. Yơh čar Mi kơ mơ̆ hing mơ̆ lĕ arăng lĕ Thụy Điển anŭn. Mi kơ tŭk čar arăng kơ mơ̆ mpŭ brơi mơ̆ kơ lŏn pô lŏn anŭn. Kơ mjing brơi mơ̆ kơ lŏn ala anŭn. Anai tơ mơ̆ truh nao pơ ta dih. Nao pơhret ta, nao pơdjai ta, nao pơrai ta, nao pơluč ta. Nao mčut mčao ta, ayŏng adơi ta, čơk mkah ană phe djoi, mkah ană phe phung pih. Mơ̆ng Yuan nao anai. Đĭ nao tơl sang tơl pơk ta. Lĕ pô anai pơ ta ôh, nao pô dih dơ̆ng jơhnăn mơ̆ lĕ. Ih ƀuh yơh ta brơi ta nač dơ̆ng ta, brơi ta ruă dơ̆ng ta. Anai plư đưm đă ră hlâo arăng akhan đưm lĕ čŭ mơdê gơ̆. Thâo lĕ pơmčăm tui ayŏng adơi gơ̆. Anai hnăn mơ̆ anai el. Plư hĭ lĕ hĭ yơh. Lĕ ơi dih kơ đaŏ hiam dơ̆ng đa lĕ ñu lĕ. Đa dih đaŏ pơ ta ôh. Ih ƀuh yơh. Ñu brơi lĕ ngă tao lĕ mục sư. Mtô ƀlŏr. Ih ƀuh yơh. Ƀing jơnum ta hĭ anai ñu ngă. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo tơ jơnum kơ ta hmâo tơlơi mơni mơyơr prăk mơai ta đĭ, đĭ hrơi anŏ tơlơi mơni mơyơr. Braih tơdah prăk, tơdah ƀing gơ̆ črăn pluh, ƀing gơ̆ hmâo pran jua, hmâo Ơi Adai tơ thâo hluh. Pơ anŏ hrơi anai tơ anai lĕ. Ih mơyơr hĭ prăk tơ hmâo yơh. Abih kơ ƀing mục sư mơ̆ mă ƀơ̆ng hĭ. Abih brơi nộp hĭ kơ Yuan mơ̆, tơ hmâo tơ kơ ƀôn sang ta, tơ hmâo kơ ƀing khul tơpul. Ƀing đaŏ gơ̆, gơ̆ ngă ti gơ̆, ƀing đaŏ gơ̆ mơyơr ti gơ̆. Ngă biă črăn pluh gơ̆. Pơ ñu hơi anai ngă ƀơi anăp dih lĕ. Kiăt ƀơ̆ng abih yơh. Ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng anai kâo tơlơi khăp pap kơ abih bang met wa khua mơduôn tơm tơlơi lĕ yua ƀing ih ƀing luan rai. Mơ̆ng la, mơ̆ng đai Jrai New Free anai. Mơ̆ng tơ̆ng kâo mơthơ tơ̆ng kâo bơni kơ abih bang met wa khua mơduôn tơ mơ̆ng ƀôn sang. Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt.